Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 2 Out. Nou konmans avek bann gran tit. Komite pour Sekirite lo Semen, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, i organiz zot dezyenm forum avek bann zenn. Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, i prezant 11 zenn antreprener avek let akseptasyon dan kad son progranm sibvansyon pour bann zenn antreprener. Diferan lazans gouvernman La Digue i ganny kado en bisiklet elektrik sakenn sorti kot gouvernman Lasin. Bann madanm dan lendistri lapes Praslin i swiv en sesyon formasyon 3 zour. Etidyan wit lekol segonder i prouv zot talan dan en konpetisyon Art Quest ki Minister Ledikasyon in organize. Nou pas aprezan lo bann detay. Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in zwenn ansanm avek Lotorite Transpor lo Later pour zot fer zot dezyenm forum avek bann zenn. Sa in permet bann zenn kapab donn sizesyon e osi fer komanter an sa ki konsern sekirite lo semen. Premye forum ki Komite Sekirite lo Semen, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in organize, ti pou anmenn ansanm bann zenn anbasader pour promouvwar lenportans sekirite lo semen parmi bann zenn. Atraver sa sesyon, zot in vwar ki bann zenn i bezwen plis lenformasyon lo sa topik. Se pour sa rezon ki sa komite ek SNYC in fer en dezyenm sesyon avek sa bann zenn. Sa bann zenn ti kapab demann kestyon e met devan zot konsern e sizesyon avek bann reprezantan lo sa komite, Lazans Transpor lo Later, lapolis e Minister Lasante. Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Sibel, ti osi prezan kot sa sesyon, ansanm avek Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ki ti osi kapab reponn bann kestyon ki bann zenn ti annan. Sa en sesyon ozordi plito en dyalog. E li, swivan nou premye sesyon ki ti plis sa workshop, kot nou ti pe empower bann zenn, donn zot en pti pe lenformasyon lo sekirite lo semen, statistics, e osi dan sa premye, nou ti asiz ansanm avek bann zenn, ganny zot lopinyon, ganny zot bann, kwa ki zot santi, zot panse, bann aksyon nou kapab pran, nou kapab fer pour nou amelyor sitiasyon safety lo semen. Nou ti vwar pour dir zenn ti annan en kantite kestyon, en kantite keksoz zot ti pe demande, zot ti anvi konnen. Me sa zour nou ti'n fini annan en plan travay, alor nou pa'n ganny sans kapab adres tou sa bann kestyon ki zot ti annan. Alor nou ti dir nou next aktivite, nou pou bezwen fer li en dyalog kot nou ava anmenn bann dimoun konsernen e koumsa bann zenn zot ava ganny sans fer pase zot bann konsern ki zot annan, demann plis kestyon. Dante Lespoir, en reprezantan lekol SIT, ti parmi bann zenn ki ti partisip dan sa sesyon. I eksplik ki bann nouvo keksoz in aprann. Mon ganny kantite lenformasyon ozordi, en size ki mon kontan mon ganny lenformasyon lo la i insurance. Napa lenformasyon ki sitan ganny pase osi ki ler bann marmay i ganny konpran bann keksoz insurance. Parey mon ganny legzanp la, mon pa ti konnen ti annan keksoz ki apel third party insurance, apre insurance ki pour lekor. Sa mon pa ti'n deza tande, mon kapab ganny lenformasyon, but mon pa'n tro follow li. La finalman mon kapab ganny bann lenformasyon. Apre ti annan topik, pour legzanp, parey bann road signs ki mon donn out, ki mon remarke i annan road signs, but i pa sitan presentable, ou pa remarke, e mon pa pe war bann signs osi, but dapre lenformasyon ki mon gannyen, i annan travay pe ganny fer, i zis difisil pour kontinyen fer akoz i annan dimoun ki toultan pe either annan vandalism, either annan systematical issues ki pa kapab met li on time, ouswa i annan logistics issues ki mon pa ganny konpran. E mon pe war i annan keksoz pe ganny fer, e zis zot bezwen led ek lezot dimoun osi pour ganny konpran. Parey pour laforsman lapolis, i annan travay osi pe ganny fer par bann keksoz. E ti annan en lot topik mon donnen lo bann zafer parey electric scooters, ki mon osi mon remarke napa okenn lalwa lo la recently, but i annan en step forward pe ganny fer pour sa. Dan sa sesyon ki nou'n fer ozordi, degre lenformasyon ki bann zenn pe rode, savedir i pe donn nou sa nosyon pour dir napa ase lenformasyon deor pour sa bann zenn e osi petet osi pour piblik an zeneral. So, sa i pou donn nou ankor sa push pour nou kapab travay lo nou sistenm kominikasyon, nou sistenm ki mannyer nou pou edik tou dimoun ki servi larout piblik, e sirtou bann zenn, akoz nou le servi sa bann zenn ozordi pour zot kapab ed nou dan sa travay ki nou pe fer, Akoz nou konstate atraver statistik pour dir plis zenn ki pe ganny afekte dan aksidan lo semen ozordi zour. Msye Andre i dir sa komite ansanm avek SNYC pou konsider sa bann sizesyon ki bann zenn in met devan e zot pou vin pli angaze avek bann zenn pou kontinyen partaz plis lenformasyon lo lenportans sekirite lo semen dan lakominote, lekol e dan distrik. 11 parmi 130 zenn ki'n fer laplikasyon pour ganny en sibvansyon anba progranm Konsey Nasyonal Lazenes pour siport bann zenn antreprener in ganny prezante avek zot let akseptasyon. Zot in osi ganny enformen lo prosesis lenplimantasyon ki pou vin apre. Sa i en progranm kot toulezan SNYC i ganny en sonm larzan sorti dan bidze avek gouvernman pour siport bann zenn antreprener. Prezantasyon let ti fer dan en pti seremoni kot biro SNYC kot batiman Orion Mall anvil. Ti annan antou 11 zenn ki ti enkli kat fiy ki ti reisi dan zot laplikasyon pour ganny sibvansyon anba Young Entrepreneurs Local Grant Scheme pour bann zenn aze ziska 35 an. Dan sa progranm, gouvernman toulezan i donn 1 milyon roupi Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, pour li distribye pour siport bann zenn konmans zot biznes oubyen pour ed zot agrandi. 130 zenn ti fer laplikasyon pour esey ganny sa finansman, me selman 11 aplikan ki'n ganny selekte anba sa progranm. In vin through en process sa, en. Depi konmansman nou ti annan 130 aplikan, parey ou dir. E apre nou bezwen fer, zot in bezwen vin attend en training ki'n compulsory pour zot tou attend, pour zot ganny en pe bagaz about business. Apre sa, zot ti ganny demande pour submit zot business plan avek tou zot bann dokiman ki i require pour zot business. So apre sa, si zot in swiv tou sa prosedir, zot in ariv lo staz kot komite apre in vet zot application, zot in ganny selekte pour vin pitching. E sanmenm sa ki ou war in annan sa 11 ki'n kalifye ozordi pour. Ria Kanaya ek Asada Labonte i de zenn ki zot laplikasyon pour ganny sa sibvansyon ti ganny aksepte. Mon'n apply pour mon, akoz mon anvi konmans en biznes dan lagrikiltir. Currently, mon pe study Diploma in Sustainable Agriculture kot lekol SIAH, Seychelles Institute of Agriculture and Horticulture. Epi ler mon'n konmans mon course, mon'n realize ki napa personn dan lendistri lagrikiltir, sirtou madanm. Prezan mwan, mon ti anvi vin enn bann premye madanm dan lagrikiltir pour build technological agriculture tools, equipment pour benefisye lagrikiltir soutenab isi Sesel. E mon pou konmans by doing aeroponics farming. It's farming without using soil. Mon pou servi zis delo e mon pou manufacture li isi Sesel. Pour mon startup, mon anvi zis fer bann simple leti, tomat, just the simple things. Apre, maybe in the future, since tousala i dan controlled environment, mon kapab konmans plant bann fri ki nou usually enporte. Mon biznes i lo IT, IT services, pour fasilit bokou bann zenn, akoz i annan bokou zot ki pa konnen mannyer pour konmans en biznes online. It will be just a big help, a booster, en lankourazman, zis pour fer en fasilitasyon pour zot. Sa i enn mon bann de ki mon biznes, selman it's much more with IT services, with anything that has to do with orderings, importations as well. Okour seremoni, bann zenn antreprener ti ganny enformen lo prosesis lenplimantasyon e lot letap sa progranm. Apre sa seremoni ozordi, zot pou ganny demande pour submit tou bann zot updated documents, ki sirtou zot bann invoices. Apre la, ler tou keksoz in an lord, nou proceed avek anvoy kot accounts pour konmans fer peyman ek zot suppliers. SNYC dir pandan plizyer lannen, i pe ganny en kantite zenn ki pe fer laplikasyon pour sa progranm e swete ki lannen prosenn, i ava ganny en pe plis larzan pour ed plis zenn ankor realiz zot lanbisyon. 1 milyon roupi pa ase definitivman pour nou kapab donn zot tou. Nou donn 100 000 roupi par sak aplikan. So, parey nou ganny 1 milyon roupi, zis 10 ki sipoze kalifye. Me selman nou war ki pa tou zenn ki servi zot 100 000 roupi antye, ki fer ki i reste larzan lo sakenn de zot, prezan nou kapab donn en lot zenn ki'n arive ki annan 11. Annefe, i fer trwazyenm lannen la ki 11 zenn i kalifye gannyen, akoz sa pti larzan ki reste lo enn, nou donn en lot. Atraver sa progranm, SNYC pe osi etabli mwayen kominikasyon kot bann partisipan i ava kapab reste an kontak avek li pour li kapab ofer okenn lasistans ki neseser. Dan zefor pour fer ki La Digue i annan bann transpor ki efektiv e ki osi soutenab pour son lanvironnman, 10 lazans gouvernman in ganny kado sakenn en bisiklet elektrik. Sa i en kado sorti kot gouvernman Lasin anba linisyativ South-South Cooperation Low Carbon Demonstration Zone. E Minis pour Lanvironnman, Klima, Lenerzi avek Resours Natirel, Marie-May Jeremie, ki ti remet sa bann bisiklet avek sa bann diferan lazans, i ti fer li dan prezans Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros, Evelyn Rose. This handover is only the beginning, and we trust that in subsequent phases, more people can also benefit from the program and the cooperations that we're running with the Chinese government. Our intention is to continue introducing those practical solutions for cleaner transport, renewable energy, waste diversion, energy efficiency, and the responsible use of La Digue's very limited resources. I also ask the officers using them to provide us with your honest feedback. Tell us how the bicycles perform, whether they meet your operational needs, what challenges you experience, and what improvements may be required in subsequent phases. This feedback will help us assess the success of the initiative and guide any future expansion. Lazans Servis Tenny Dife avek Sovtaz ti parmi sa 10 lazans ki ti ganny en bisiklet elektrik. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Lorganizasyon non-gouvernmantal lantreprenarya bann madanm dan Losean Endyen, Sapit Sesel, EFWA, in organiz en formasyon pour bann madanm Pralen dan sekter lapes. Parmi bann keksoz ki zot in aprann, se ki mannyer pour fer plizyer prodwi valer azoute avek pwason. Zot ti ganny sa formasyon avek chef renonmen Antoine Siméon. Sa progranm 3 zour i menm keksoz ki ti fer Mahé 2 an pase pour ed bann madanm ki ti a kontan konmans en biznes dan lendistri lapes. Pa bokou madanm ki dan sa sekter lapes ki'n aksepte lenvitasyon, alors bann etidyan lekol ki dan progranm TVET ti ganny sa loportinite. Bokou sa bann etidyan, ler zot fini S5, pa zot tou ki sekiriz en pos segonder, i annan al direk dan lanplwa. E sa i en loportinite pour kapab donn zot sa ledikasyon lo kwa sa lantreprenarya e ki mannyer pour zot konmans zot biznes. Ki vedir ki ankor dan en an, i ava annan ki pe konmans biznes pour zot kapab kree lanplwa pour zot lekor e osi pour lezot dimoun ki zot kapab donn en louvraz. EFOI, nou NGO, i osi afilye avek COMESA Federation for Women in Business, Seychelles Chapter, kot sa de NGO i mars ansanm. E si zot rapel, en semenn pase, premye blok pour konstriksyon en incubator ti ganny mete Perseverance. E pou osi annan dezyenm faz sa proze, kot pou annan konstriksyon en incubator spesifikman pour bann zafer pwason ki pou baze Providence lo Mahé. E bann dimoun dan sa formasyon ki la, nou'n met zot okouran pour dir i annan sa fasilite ki pou pare ver milye lannen prosenn. Kot la zot pou kapab servi sa bann lekipman e osi bann diferan training ki pou donnen dan sa fasilite pour devlop zot biznes. Bann santer, mizisyen, danser avek dansez dan latroup nasyonal lazenes ti fer en performans resaman pour montre zot talan. Ti osi loportinite pour onor bann ki ti dan sa latroup avan zot. I annan 24 an depi ki latroup lazenes i egziste. Nou envit zot pour swiv en ekstre performans ki ti fer resaman. Eski zot in pare? E nou kontinyen avek lezot bilten. Wit lekol segonder in partisip dan en konpetisyon Art Quest ki Minister Ledikasyon in organize. Lekol segonder English River pa ti prezan. Bi sa aktivite se pour donn sa bann etidyan loportinite prouv zot talan e demontre kwa ki zot in aprann avek zot ansenyan dan laklas. Dan zarden Ogerine Beau Vallon, ti sa landrwa ki sa bann etidyan lekol segonder ti stasyonnen pour fer zot desen. Zot in ganny mete a de e annan sa swa pour swazir lokasyon ki zot vwar i atiran pour zot desinen. Desen ki bann etidyan ti pe viz lo la ti plizoumwen lanatir e losean. En topik ki atir viziter e menm Seselwa partou kot zot pase. Apre ki sa bann etidyan i fini avek zot desen, sa pou mete dan en legzibisyon e ganny zize. Apre sa, touris e osi Seselwa i kapab aste, kot apre sa larzan pou al pour sa de etidyan ki'n fer zot desen. Etidyan sorti lekol Anse Boileau, Eden Leon, li'n swazir pour desin sa pye dibwa ki trouve dan milye restoran Ogerine, ki vir latet anba, kot son rasin in vin lapi pour sa twatir. I about la sa restoran ki la, nou'n pran sa plas ki la, kot nou remarke ki pour dir i annan ta dimoun ki pe fer lo lans, e nou ti anvi dekrir, fer demontre en landrwa ki pli pre, pli anndan, mon kapab dir. En dibwa, en pye dibwa ki'n ganny koupe e in ganny vire latet anba, e in ganny design, me mon kapab dir parey en de trwa serpan anler, konmsi, ki, wi, e nou'n anvi dekrir li koumsa. Marion Jean ek Yasmine Dingwell, etidyan sorti lekol segonder Anse Royale, in deside baz zot desen an fikse zot konsantrasyon lo legliz katolik Sen Rok Bel Ombre, e Marion i war ki sa vizyon i enn ki atiran. Mwan ek Yasmine nou swazir pour nou fer laba, the view, konmsi. Sa nou pe sey fini fer. Letan ou gete konmela, dimoun i kontan plis natir, konmsi keksoz pli natirel. Pour donn zenn plis loportinite e akse pour devlop zot talan, i parmi bann linisyativ ki Minister Ledikasyon pe baz lo la pour ede fer sa bann zenn bouz devan. Tradisyonnelman, ler nou'n konmanse, nou'n fer li pour selebre, form parti selebrasyon nou lendepandans, e of course sa lannen i tonm pli bon ankor, akoz nou pe selebre nou 50yenm laniverser. Me osi devlop lanmitye, parey ou vwar, zot fer zot konman en tim, de zot. Devlop lanmitye lo en lot nivo osi, i annan zot bann kanmarad sorti dan bann lezot lekol, zot fer zanmi, zot fer friendship. So, dan son sans, dan sa sans, i fer, i donn bokou loportinite nou bann zenn. Nou fer zot apresye lanatir. Nou anmenn zot dan en lanvironnman kot zot kapab apresye e desin lanatir. So lide se pour zot desin sa ki zot vwar otour zot. Nou donn bann lenstriman mizikal tou lekol. Manrmay i servi, practice pour devlop zot talan. Donn zot en loportinite pour performe. Akoz ler zanfan i performe, letan zot ganny sa loportinite, zot apresye sa ki zot pe aprann. So, Minister Ledikasyon i osi pe mazin devlop talan manrmay dan diferan fason, diferan progranm, e donn zanfan sa loportinite pour selebre sa bann talan. Minis Pierre in osi fer resorti ki zot annan plan enkli bann etidyan primer a lavenir pour ki zot osi ganny sa sans pour demontre zot talan dan tou laspe ki zot panse zot talan i ladan. Nou termin bilten pour ozordi swar. Parey labitid, dan en pti moman nou pou annan nou bilten sports. Mersi pour swiv.